Bon, mi ta kere ku sigur ta un kos ku nos tin ku mira ku ta importante. Ami ta keda kere i ta be sigur ta un hende ku a sali riba e e punto di lansa pa nos por duna nos yunan di trabou, yunan di Kòrsou mas trabou. Sigur atrobe den e kuadro di hospitalidat mi ta kere si den e kalidat di hospitalidat nos tin ku wak realisá tambe asta riba e tur e rumbo ei. Kiko bo ke logra? Pasobra atrobe nos tur sa si ku e ta un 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 Industria ku ta un tiki cheap labor. Ke men bo tin ku wak kiko bo ke logra, e kalidat di hendenan ku nos ke brinda trabou. Sigur un un kadena manera Sandals ku ta un kadena luhoso ku ta importante pa nos ekonomia pero tambe turismo, e pilar di turismo. Kiko nos ke logra pero atrobe Mas trabou pa yu Kòrsou ta e kos ku nos mester mira i si nos yu logra keda pone nos yunan di Kòrsou na trabou, nos ta baha i sigur un punto masha primordial pa nos ta baha e tasa ku tin di desempleo. Pasobra nos den den Reino pero den Karibe nos tasa di desempleo ta sumamente haltu i asta bou di hobennan. Kebei nos tin ku sigui traha Pa sigur den e kuadro aki i mi ta kere señor Ruthmilda Larmonie Cecilia komo minister di Desaroyo Sosial i Labor tin e mihó trabou i e forma korekto, e handeling korekto pa nos por logra esaki. Esei ta e parti esensial. Atrobe nos ta papia aki si di un kompania privá. Dus mi no por distinguí riba kiko nan ta hasi i kon nan ta hasi, pero si nos tin ku sòru pa nos Hendenan por keda ku kupo di trabou, ke merese ta e kos di mas primordial i tambe keda forma nan mes, duna nan e espasio pa krese i mi ta kere ku un kompania manera Sandals tin esei, ku un henter un kuadro karibense tambe ku un mentalidat muchu mas progresivo pa yuda nos hendenan di tin e trabou aki, pero pa ami sigur mi ta kere ku esei ta un dje plannan, pero nos tin ku sa tambe ku den e forma ku nos ta ban pa yuda e pais aki karga su Su responsabilidat tur hende mester kubri kuné.